üks lihtne küsimus. Kuidas võib kohata kedagi, kes on nii ideaalne? Minu parim sõber, minu elu armastus, minu Stefo. Sa oled kõike muutnud, minu tumedamastööst on saanud päev. On saanud päev. Võibolla nii, et kõike alles ootab ees. Õige aeg on käes, ütab seitsmes meel. Sellest hetkest kõik võib muutuda. Meie päev võib jälle korduda. Ära lase mul lahti käest. Ära lase mul lahti käest. Võimalt ka kui kõrbeli. On mul ilus naine. Armastame sinu.